Guys, so for today's video, magluluto ako sura. An amon yana sura is native nga manok nga akon kuanon, adobohon. Di man. Uy, uy, sana all. Tapos, uy, uy, sana all. Titiroson ko hiya. Matig-a diri hiya natitiros. Kay it amon nga di kutsilyo, guti. So, updi ako niyo. Let's go. Hi everyone, my name is Cassie Arellano. Welcome to my vlog. So for today's video, mga kaputik, magluluto kita yana han amon sura kay syempre tikaudto na liwat. Ngan syempre, bago an ngatanan, tatadtaron ta ani adi nga native nga manok kay syempre waray pa ini hiya katadtad. Ngan kon nakikita niyo, ginkukurian ako tida kay syempre mangarol liwat kasi an kutsilyo ngan guti liwat hiya, tos matig-a talaga ura-ura ta manok, diri rumamay nga saragwakon. Ngan after pira ka minuto na aton pagtiros ngada, aton na paghugasan an aton manok. Kay syempre, natiros ta na ngan pagpasensya na niyo dida kay dagko talaga naktiros kay mangarol ngani an aton kutsilyo. Ngan syempre, diri mawawara an aton pamparasa an mga lamas. After pira ka minuto dida, magsusun-ad na kita ngan syempre, gigisahon ta anay an manok, di ba? Ngan una naton na igbubutang an mga lamas dida, aton anay mimikos-mikos dida, katapos igsusunod ta na liwat an manok kay para magisa na liwat hiya ngan mahalo didto hit mga lamas. Charis. Ngan kon nakikita niyo dida, kadagko talaga an tiros han aton manok. Kay syempre, mangarol kasi an kutsilyo. Ngan syempre, ako na liwat ito dida hiya ginbutangan hin mga panakot like toyo. Kon nakikita niyo, nakaladkad na hiya. Ngan papakaladkaron ta pa hiya an ura-ura kay para maghumok talaga hiya. Ngan pagpira ka minuto na pagkinaladkad, yana ngay-an pagtitilawan ta na hiya kay syempre, gintimplahan ta naman ini kanina. Ngan syempre, kay tapos naman ngan okay naman an aton inadobo nga manok. O nakikita niyo, luto na talaga tiya. Anton diri pa naka-follow akon, pag-follow na kamo kay para updated kamo it akon mga video. Ngan tubtob na lang dinhi. Damo nga salamat. Bye-bye.